Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterna allu anga ingawi dibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretaay Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaynonay ittekelellinke kaatena. Mootichi baxantino roduuwi amuwanno hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassamiho ikko. Maganu eltoyi techo Itiyo Agaappenni assinanni hee'noommo xiinxallo giddo yaate sasu aganira Maganu eino qaale isiha hegere gondooro la'nanni hee'noommo xiinxallo giddo tonaa layinki roso haa'ne aninna Paaster Beyyene Baraasihu shinqoommo. Maganu baalanti maassamiho ikko. Techono Maganu addi asse maassi'raonketa ammanneemmo. Techo birxichinke yaannohu Covenant Faith woyim gondooru ammana yaannoha ikkawo. Techora haa'noyinke qummeessi Galaatiya maxaafa sasenna tonaa mitete aaninniiti. Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'ne xiinxallonke widira hinge sunfeemmoha ikkawo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. By the Lord's grace, we are about to conclude our quarterly study on the promise, God's everlasting covenant. And today's lesson is lesson 12, entitled Covenant Faith. And the memory text is taken from Galatians 3:11. It reads like this: But that no man is justified by the law in the sight of God, it is evident, for the just shall live by faith. Brothers and sisters, after one more lesson, lesson 13, by God's will, we will be passing to another quarterly study. The Lord blessed us a lot in these 3 months. Praise be to his name. The study from Ethio Agape presently is continuing in Sidama language, but the good news is those of you who listen Sidama, we may stay together till the end. In case not, then the study is available in English as well as many languages of the world, and among Ethiopian languages, Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya. It is presented on Hope Channel Ethiopia. So please join us till the end by the language you speak. God bless you. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን ቆያችሁ፣ የአምላካችን የእግዚአብሔር ስም ለዘለዓለም ብሩክ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬ ደግሞ 12ኛ ጥናትን ይዘን ቀርበናል። እንደ እግዚአብሔር ፈቃድ ከአንድ ሌላ ጥናት በኋላ ወይም ከ13ኛው ቀጥሎ ሌላ የሩብ ዓመት ሌላ የ3 ወር ትምህርት ይዘን የምንገናኝ ይሆናል። እግዚአብሔር ስለ ሁሉም የተመሰገነ ይሁን። ዛሬ የ12ኛ ትምህርታችን ርዕስ የሚለው covenant faith ወይም ደግሞ የቃል ኪዳን እምነት የሚል ይሆናል። የመግቢያ ጥቅሱ የተወሰደው ከገላትያ 3:11 ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ ጻድቅ በእምነት ይኖራል ተብሏልና ማንም በእግዚአብሔር ፊት በሕግ እንዳይጸድቅ ግልጥ ነው። የተወደዳችሁ ወገኖች በዚህ ላይ እኔና ፓስተር በየነ በራሳ ከካናዳ ኤድመንተን፣ እኔ ደግሞ አትክልት ኢሳያስ ከደቡብ ኮሪያ ሱዎን በሲዳምኛ ቋንቋ ውይይቱን የምንቀጥል ይሆናል። ነገር ግን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ እና ትግርኛ Hope Channel ኢትዮጵያ ላይ አለ። እንደዚሁም በሌሎች የሚዲያ አማራጮች ማለት ነው። ከቴሌቪዥኑ ሌላ ቴሌግራም ላይ፣ ፌስቡክ፣ ዩቲዩብ ላይ Hope Channel ያስቀምጣል። እንዲሁም ደግሞ በአማርኛ የትንቢት ቃልና ሌሎችም ወገኖች ይህንን ትምህርት ያቀርባሉ። ስለዚህ ሲዳምኛ የምትሰሙ ከሆነ እስከ መጨረሻ ከኛ ጋር ጥናታችንን እንቀጥል። ወይም ደግሞ በሌላ በምትችሉት ቋንቋ ተመሳሳዩን ይዘት እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። እግዚአብሔር አብዝቶ ይባርካችሁ። ጌታ አገራችንን በነገር ሁሉ ይባርክ፣ ይጠብቅልን። Baxantino roduuwa qummeessanke Sidaamu afiinni la'neemmo yannara iillinoommo Galaatiya maxaafi giddo 3 15 aana Maganu qaali togo yawo. Xalalu ammanate hee'rawo yinoena ayino Maganu albaanni hajajo agadhate xalalle afi'rawo ikkiti xawoho yaanno. Tenne aana addi addi hedo kayinsayi Paaster Beyyene ledo yanna adhineemmoha ikkawo. Paaster wo'ma woyite ledonke nootto daafo yannakki uyite Maganu uyinohere owaattonke daafo su'misi maassaminoha ikko, atino maassami. Techo addi addi xa'mooti heedhaeti. Umiti hanni Reflections of Calvary ወይም ቀራንዮte hincilaallo ወይም ቀራንዮ lainohunni Maganu qaali yaannota kayisattonke. Suffeno the covenant and the sacrifice, gondooronna kakkalo yaannohu aana, hattono the faith of Abraham, Abrahaami ammana yaannoha, gumuloteno resting on the promises, Maganu eeo qaali aana fooliishshira gea yaannohunni Maganu qaali yaannota kayisattonke. Huuccatto assiteeti hanafattonkehu. Maganu maassirohe, macciishshaanonkenna daa''ataanonke baalano Mootichu batise maassiro. Mootichanke, Annanke, kalaqaanchonke, gatisaachonke, galaxxineemmohe oottonke kaayyo daafira. Danikkinni kalaqoottonke daafira, mundeekkinni woxxoottonke daafira. Tunsichu xawaabba fushshoottonke daafira. Qaalekki ateha baxille wolootaho kullammora ninke dooroottonke daafira. Kalaqqe hunittokkinni hunte daguroottonke, ninke ledo nootto daafira hashshano barrano gonxeemmo ka'neemmo wote, busha yannara dancha yannara, xammeemmo wote hurreemmo wote, ikki wote mulenke nootto daafira, afoo fushshine coyi'noommore calla ikkikki hedonke giddo noota baala la''atto daafira galaxxineemmo. Ninke atera dancha ikkineenna ikkikkinni, maahoyya yineenna ikkikkinni, baxillikkinni ka'nohunni calla ati ninkera dancha ikkootto daafira galaxxineemmo. Xa tenne saate konne qaale fanneemmo wote ati wodaninkelle fanattora huucci'neemmo. Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni. Ameen. Techonke xiinxallo 12te, tenne 3 agani xiinxallo gudate mitte calla gattinonke yaate. Techonketi waanna hedo gata ammanatenni calla ikkitinota. Waanna hedo hasaambeemmoti kawano ka'ano ikko iseeti. Lawishshano abbino, mite mite mereero ka'a hedono heedhona, waanna techonke hedo gata Mootichu Yesuusi Kiristoosi mundeenni Maganu eltonni ammanatenni calla ikkitinotaati. Kiristoosi ilamara albaanni 20 diri albaanni hee'rahu Girikaawichu geewaanchi Homeri yinannihu lowo geeshsha egennaminohu olu manchi no, Odise yinannihuna, Odise daafira xagge xaafiyoti na hatte xagge aana Homeri mayyaanno? Odise mittege Tirojaani yinanni katamira ola assinenna Tirojaani katama wo'muyi wo'ma hakkoye raadiina shorre hunihu gedensaanni ilamino gobbara gobbasi hige harate hasi'rino. Haranchuy ilamino gobbara hige haranna 10 diro wo'ma doogote keeshshe. Hanni leello'ne 10 diro doogote. Ani xa ilamoommo gobba lowo geya xeertoteeti noommohuna aeroplaanuy 12 saate kawiichi Toronto 4 saate noommo gedensaanni hakkii 12 saate 2 saate doogote aana keeshshe. Hatti lowote yee lowo geeshsha gatama. 10 diro wo'ma doogote keeshsho gobba filammotara. 10 diri gedensaanni yaanno Homeri isi magansidhaati magannasi gambate hasaabbiyo ya isa maganna hasaabbaada sheexaanna hasaabbaada hasaabbe kuni manchi assiyo bunshera 10 diro wo'ma fonqolamiyona 10 diro wo'ma qarramiyona xa 10 diri ikkaasina gobbasi eo yite magannasi attutino ya. Ninke Odise gede xeerto doogo ha'na hee'noommo mannaati. Xeerto doogo ha'na hee'noommo mannaati. Na doogote aana likkete qarru no, hudeno no, goorono no, arrishono no, daafurono no. Kayinnilla doogote qarramummo qarri ninke gobbanke iimira diilisha. Maganu ninke gordo e'nammora fajjiha ikkiro kuni manni lowo geya qarramino, xiwamino, hudiriyona eona yee ikkikkinni eltosinni ka'nohunni calla ayino ninkera ninke aana ikkeo iillino qarrino ikko doogote aana sa'nummo doogote seendino ikko baalu hatteela ikkikkinni eltosinni ka'nohunni Mootichu Yesuusi Kiristoosi baatinota baatino waaga ammanate adhinoommo daafira callaati gordo e'neemmo. Ninkeha cubbo baataahu wolirichi dino. Doogote qarramoommo qarri iillinke qarri baalu nafa dibaata. Techonke rosi wonayummo gede gatankera Maganu uyino elto. Lubbonkera Maganu lubbonke woxxa gede beettosi sayise gede gata isi calla ikkitinota dila'neemmo yaate. Qaraaniyo la'ne qaraaniyote akkawaawira ikkiricho la'neemmo. Haaru gondoori giddo ikko akkalu gondoori Bulu Kidaaneteno Addis Kidaaneteno ikko gata mitte doogo callaati. Lamenna sase doogo dino gantayti. Mitte calla. Abiraamiu, Yisaaqiu, Yaaqoobiu Bulu Kidaanete manni akkalu gondoori manni gateyo doogono ninke ganteemmo doogono mittetella. Ammanate callaati. Maganu eltoe callaati. Diloosinkenni. Insano diloosinsa gatteyo ninkeno diloosinkenniiti gordo e'neemmohu ammanate. Ammanate. Gata diloonsoommo loosira uyinanninke damooza dikki. Damoozu mittu manchi xa looso loosiha ikkiro damooze banxe uyinayisi. Loosiisirihu damooza aa giddesi baxikkiha. Ani looseemmo darga aganu aganu ikko 2 saaminteeti te gobbara kaffallahu damoozana 2 saaminte adheemmo damooza. Hakkoye damooza Maganu yaanni galate degenno. Mayira galateemmo? Ma qarseennae loosoommo loosoommohura uyina hee'noonni. Gedensa gahe gordu mangisse loosoommohura kaffallae damooza dikkitino. Xa koye sabbakayi noommona sabbakoommo daafira woy tenne timirte sayisoommo daafira woy huuccirayi gale huuccirayi hosoommo daafira dikkino. Eltosinni callaati. Maganu ane gatisate ayino iso giddeessaasi dino. Baxeeti. Gata damooza ikkitukkinni eltosi. Maganu higge hiiqqantino? Hatte hiiqqantinotera Maganu higgera baantannihu baantanni maati waagise reyote. Reyote. Ninke hattee baatate dandiineemmokki daafira Mootichu Yesuusi ninke daafira ree heeshsho eennankeeti gata afi'noommo. Mannu Mootichu Yesuusi Kiristoosi baatino waaga seekke afiha ikkiro huwatiha ikkiro hakka wote Maganu gatisa daafira gati manna gatisi gari lowo geeshsha xaggeessi'nayiha ikkanno yaate. Qaraaniyote ikkiri surrenkera daa wodaninke giddo kalaqamaarichi arrawinke wodaninke galata hirsaa yaate. Mootichu Yesuusi Kiristoosinni afi'noommo. Mootichu Yesuusi baatino waaga la'neemmote galante honse galantayti galleemmo. Naaxxa deedha. Ani kawii daawommo, ani kawii daawommo. Ani baalunku ninke cubbaataammooti. Amaaru, Oromo, Sidaamu, Walaayittu, Kambaatu, kolishshu, biishshu baalu baalanka mitto assaankehu dureessano buxichono mitto assaankehu baalu cubbaataammo. Baalu xiigaammaho yaate, cubbu xiiga afi'noommo. Baalunku gatisaanchi mittu Yesuusaati. Kunnira ani togooho ani togooho yinanni maati? Ati mittota reyara wossannoonnisiha reyo'ya ane reyara mura qixxaawinoommoha reyo'ya Mootichu Yesuusi Kiristoosi dee ati direyatto yee ree gatisinoehu maricho naaxxeemmori ku'leemmori ma nooe? May ku'leemmori nooe? Mitturi ani togooho yee ku'leemmori dino. Galatu gatisaanchi'ya rey. Ani togooho reyote harayi noommoha isi gatise ane rekkitawo reyo ree isi heeshsho uyino yaa hattee coyi'ra aguranna wole coyi'reemmoti xagge aneti ku'leemmotino dino yaate. Mootichu Yesuusi Kiristoosi ane gatisehu sharrameeti. Tunsote aana gashshitawo wolqa ledo, Sheexaanu wolqa ledo sharrameeti. Annisi nafa alba shawwu assinosita maxaafu kulanno. Anna'ya anna'ya mayira agurittoe yinota. Goofiyo goofimarcho. Taaga tenne alame kalaqi wote alame loose gudihu gedensaanni tefesseme woyim goofiyo yino gede gedensa gatisihu gedensaanni mundeesinni mannaho mannu cubbira ikka waaga baatihu gedensaanni goofino. Kunna Phaawuloosi ani tenne alamera sutamoommoha alame tini anera sutantinohunni Mootichu Yesuusi Kiristoosi masqala agurranna wole baala hexxo anewiinni faffoe. Baqqa dino woluri Mootichu Yesuusi Kiristoosi masqala callaati yaate. Kakkalosi daafira xaano lende afa. Umi Pheexiroosi fooliishsho mitte kiiro tonaa settenna tonaa honsete annuwi'nenni ragidhinoonnitenni annuwi'ne ragidhinoonni heeshshonni sao coyinni birrunninna worqetenni ikkikkinni xe'e afi'nokkihunni kullaare afi'nokkihunni gerechu mundeenni ayirritino mundeenni woxxantinoonnita affinoonnina. Ayirrado mundeenni woxxantinoonnita affinoonnina. Di annuwi'ne jirooti gatissino'neti, di birranna worqete gatissino'netina, di birraho gatissino, di worqete gatissino'netina, gerechu mundeeti. Gerechu mundee woxxantinoonni. Woxxamete mayyaate? Woxxate yaa mayyaate? Redemption ወይም redeem ያለው ቃል እንግሊዝኛው አማርኙ መዋጀት noonni qaali mayyaate isi dikkote qaaleeti hundas bashsho borojje hirrayi wote borojje lalu gede dikkoteeti hirrayi Borojje hirrayi dikko mare mittichu xa hakko hiramoyo borojjichira fiixa ikkinohu Hakkoye borojjicho hirrayi waaga baate woy abbosi ikko wosiilasi ikko jaalasi ikko hakkoye borojjicho konne borojjicho ani wolaphaa gede asseemmo. Mulla konne borojjicho agurine dagura borojjicho ani. Meu konni borojjichi waagi kageeshshiho. Hakkoye kaffalihu gede baatihu gedensaanni hakku borojjichi ha'ranno yaate. Ninke hattoo borojjeeti, cubbu borojjeeti, baate borojjeeti, reyote borojjeeti. Hakka waro noo borojjimma fiixa ikkinohu jaala ikkinohu baate fushshate dandaannona cubbu borojjimma kayinni dandiinanni. Cubbu borojjimma fiixa ikkinohu baate fushshaata dikkitino. Anino umo'ya fushshe dafeemmo. Kunni daafira Mootichi Yesuusi Kiristoosi borojje hirra dikko mare kunni borojjichi waagi maati? Dino worrir umisi mundee baate ane wolaphisinoe. Hakkuyira kaffallayi waaga borojje borojju wolaphara kaffallayi waaga ransom giddete borojjicho calla dikkino mitto xa koye tenne yanna hino manna giddete amadde usurte kageeshshi birra abbitaare hakkuyira kaffallayi waagi lowo waagi mito mito olunni qafadame no kageeshsha uyitiniha ikkiro adhate dandiitinanni yina biri Kunnira Mootichu Yesuusi Kiristoosi qafadammoommore borojje mundeesi baate fushshino. Roome leenna lemiina sase la'nummoro cubbu damoozi reyote damooza yaanno qaale Sidaaminyu affinoonniri kulle. Sidaaminya calla coyi'roommoro das hagiidheemmo Sidaaminyu coyi'ranni noommo daafira. Mito mito qaalu ajae daafira baxummokkinni amaarinyu qaale no horonsi'ray no. Amaarinya coyi'ra busha dikkiteona kayi amaarinya amaarinya coyi'nanni wote coyi'ni wote dayi. Cubbu waagi reyotena Mootichu Yesuus Kiristoosi elto kayinni Mootichu Yesuus Kiristoosinni Maganu elto kayi Mootichu Yesuus Kiristoosinni hegere heeshshooti. Wori noordi cubbu waagi reyote. Cubbaataamu Maganu hiiqqantinota higge sammi dila. Cubbo lawashsha asse dagura Maganu. Cubbu waagi baanteennaati. Cubbu waaga Mootichu Yesuus Kiristoosi baateennaati gatona noonke. Ikkina cubbo mulla dagura. Yesuusi baate. Konnira umi Yohaannisi onte tonaa mitte tonaa sasu geeshsha nooha la'ino goofimarchu tonaa layikki kiirora beettisi noohura heeshsho noosi. Beettisi nookkihura beettisi Yesuusa. Beettu nookkihura heeshsho dinosi. Anera heeshsho nooe beettu noo daafira Yesuusa ammanoommo daafira. Iso irkire e'eemmo yaate. Wona hegere heeshsho hoongeemmo gede assinohu cubboho. Mootichu Yesuusi Kiristoosi cubbu kalaqino gadawira buusa ikki. Buusa ikkeenna hakko buusa kaxxine Yesuusa widoo fulleemmo yaate. Widira fulleemmo. Galatu ayirrinyu gorraminoha gorramino gerechira ikko Yohaannisi rayi ajuujate Yohaannisi gorramino gerechira ayirrinyu ikkosi. Wolu mannu cubbira baatate dandaannohu dandaannohu mittuno dino. Mannu baalu wolqaaweeloho. Mannu kalaqamaho ikkina kalaqaancho dikkino. Taaga kalaqewosi mancho kalaqehu umisi. Maganu umisi manchu maala uddire daye gatisinonke yaate. Tenne asse kuleemmota diafoommo. Xa lawishshaho mittichu qaaqqi ayiddisi ledo annunna amate ledo muuziyeeme la''ara muuziyeeme maatiro affinoonni. Laye laye harayi yino lowo geeshsha Lowo miliyoone woxe kaffallayi baantayi lowo woxe lowo miliyoone fushsha uduunnicho hiiqqe hunini qaaqqu hiissinayi hakko qaaqqi qaaqqu usuraakeere qaaqqu shiima hakko qaaqqi anninna ama mami abbitawo kageeshshi miliyoone birra dafidhiyore miliyoonete yinayi woxe affe degentiyore hiissinayi Hattoo qarri giddo e'noommo ninke kaffalle baante dandiineemmokki qarri giddo e'noommoha Mootichu Yesuusi bashshitinoonte ani baateemmo. Isi baateenna ninke wolaphinoommo ammanatenni iso ammanneeti ganteemmo. Maganu kaa'leenna gordo eummoha ikkiro anna ki'ne gordo xaandeemmote hasaambeemmo hasaawi tenneeti. Hiitto ikkite dayitto? Maara daa hoogeemmo. Dasiraate fushsha hoseemmoho. Diqarrantewore kaa'la hoseemmoho. Ani soodo jammare dashsha geeshsha huuccira hoseemmo guluphe de gatto yinayri Hakkiichira ummoro Maganoho galatu illo eltosin calla. Abiraami ammana daafira kayissaaticho xiinxallona. Hanni hasaambo Abiraamina hiitto ikke gati? Maxaafu mayyaanno? Kalaqamu maxaafa turaawontenna fooliishsho leete Abiraamino Maganuyi ammani keeraanchimma ikkiteno kiirantusiya. Abraham believed the Lord and he accounted it to him for righteousness. Accounted it to him እንግሊዝኛው accounted to him for righteousness. Accounted yaanno qaale affinoyi mayyaatero accounted yaanno qaale affinoyi baalu እንግሊዝኙ qaale nafa ikkeenna accounted yaanno qaale timirtete mine eeyokkihu nafa afiyotero mayyaate woxe wodhinayi woxe fannoonniricho accounted yaate baalunniti. Abiraamitino anetino ki'netino gatate akkaawunte fanote noori dino saante dafidhinote. Mootichu Yesuusi Kiristoosi Abiraami akkaawunte giddo umisi keeraanchi woreennaati Abiraami gatino. Ikkina Abiraamino loosisi digatino. Abiraamino ammani Maganuno hatte ammanasi gatate kiirisi yaa kiirisi yine tirroonni አማርኙ ፍቼ እንግሊዝኙ akkaawuntesi giddo akkaawuntesi giddo gata ወይም keeraa'ma woy kiirisi kiirisi yaa Abiraam dikeeraanchona keeraancho yee kiirisi keeraancho ikkinokke ammanino daafira ammanasi keeraanchimmate kiirantusi. Maxaafu Qiddusete giddo gata ammanate callaati taati lowo xiqisubba na hattee giddo mitte tenne. Abiraami Phaawuloosi gata ammanatenniiti yaanni rosiisawo baara astamatichaati hatteenniiti egennamaahu na gata ammanate callaati yitawo xiinxallonniiti Abiraami egennaminohuna isi kayisiyo xa Phaawuloosi Phaawuloosi Abiraami guddaye shoolki fooliishsho Roome giddo tenne xa Zefixireti giddo noota kalaqamu maxaafi giddo borreessinoonnita kayise Abiraamino Maganuyi ammani keeraanchimmate ikkite kiirantusi hatte ammanasi yaate. Diloosisina ammanasi. Abiraami loosu manchooti. Ammanasi loosu leellishama manchooti. Hakku kulla ammananna loosu mitte hara Abiraami. Ikkollana Maganu di loosisinni Abiraamiti ammanano ikko loosuno xe'e afi'nokkiha dikkino. Ayino manchi beetti xe'e afi'nokkihu dino. Abiraamino ikko ayino. Me''e kulate dandeemmo Abiraami uwiyo darga. Abiraamino uwiyoholla. Uwiyokkihu dino. Abiraami kayi ammanate mancho. Ammanate wo'maano ikka hoogguha ikkiro Ammana afi'no mancho. Geedhihu gedensaanni qaaqqo laata kullisoote ammanate lowo geya ayirra galtesi geedhitiyo isino geerchoho ki'nera kullaayiri dino geedhiyohu honsaa diro ikkiyo manchi xibbe diro ikkiyo manchi ooso ilate daafira disaambayi hakko manchi ledo honsaa diro ikkitiyo geercho ledo qaaqquulle ilate daafira disaambayi Ibraawuyaanete maxaafi tsaafichi reyinohu ka'nohu gede asseeti coyi'raahu. Reyinohu ka'anno yee ammananna Saara iltawo yee ammana Abiraami ilawo yee ammana mittete. Reyinohu kayo Abiraami ilwete reyinohu kayo. Hatto yemote mayyaate raffino importance yaanno qaale raffino important ነበር diruyi ka'nohunni geedhimmate ka'nohunni በቃ noordin illayu yanna sa'ino kayinnilla Maganu coyisi wote ammanino. Maganu coyi'risi lamalayi ontu diri manchootina wole lemiina onte diro keeshshu gedensaanni xibbu dirinniiti umi beettosi illo. Saarano honsaa ikkisehu gedensaanni hakkawoteno ammanasi leellishino. Taaga ilamootto qae agurte fuli yini woteno agure fuli woteno Magano ammane mamira ha'reemmo yiikkiinni Maganu fuli yaa agurranna hakkiichira haratto yee dikuliyosi ammane fuli woteno ammanasi leellishino. Hakkoyeta geedhimate illo beettosi massite kakkalo assi Mooriyu ilaali aana yeennasi yiti woteno Abirahaami hakko fetanana fulino. Kai Yisaaqi adheemmo harricho gophite haqqe gophite Maganoho kakkalara ilaala adhanna lai. Hakko masse iso kare gorrara billawa kayisihu gedensaanni Abirahaami Abirahaami ate anera beettokkina mitto sayisse aate nafa mararattoha ikkoottokkita afoommona aguri Maganu mereero eohu yaate. Maganu ammanate tenne keeraanchimmate kiirisi. Kiirisi. Wolaayummo gede akkawuntete giddo wori gata keeraanchimmate yaanno qaale tsedq yaanno akkawuntete giddo akkawunte kiirisi yaanno. Abirahaami gataahu diumisi keeraanchimmaatina taaga Maganu akkawuntete giddo woriyo keeraanchimmaati. Maganu keeraancho yee kiiriyosi daafira ikkino. Kiiriyoosi keeraanchimmate kiiriyoosi keeraancho ikkiyokkiha hattee hasaambeemmo kiirate yaa mayyaatero. Abirahaami hajajamaho hajajamino likkete Maganoho maahoyye yino maahoyye yaasino ikko ammanasino kayinni baala te'e afidhinokkita dikkitino. Isiti digatissanno. Ammanakki gati loosikkinni gatineenna ammanasino xeate loosisino xeate. Magano gatisiyosi yaate. Ninke gatissaatino elto Maganunta adhatella xa ninke Magano maare cubbo ene hii yine uyino ninke elto Maganunta adhate ba'aarino ba'aahu gimbi dadhineemmoti daafira giddete digatisao Maganu aye baxikkinni sanosi qase amade digatisao Maganu ganteemmota doogo qixxeessiyonke ishshi adhihu gataa dadheemmo yihu ba'ao yaate. Xaano kiirantusi ammanasi gatate kiirantusi yaanno qaale la'neemmote addi addi ayinati turgume la'neemmote hakko qaale tirtaati doogo mittu qaali ditirano hakku qaale qoxxarallet ታሰበለት ሄዳንቱስ ኪራንቱስ ሄዳንቱስ hedote giddo amadi maganu hattee mayyaate qoxxarallet ያ እድስ ያ ታሰበለት ያ mayyaate isi dikeeraanchohona Maganu kayi keeraanchoho yee ikkinoonniha ikkeho yee hedate yaate. Mootichu Yesuusi Kiristoosi mannu cubbo waaga baatihu gedensaanni hakku cubbaataamu manchi cubbaataamohona cubbaataamo dikkeho keeraancho ikkehu gede asse hede cubbosi baala agure yaate. Mayyeetire murdahoommo xa koye hedate yaanno qaale ዘፍጥረት sajjina mittete tonaa ontete aana Yaaqoobi galte Raaheeli hasaabbanni mayyitawo annise daafira ninke isi albaanni allaggu gede asse kiirinketa anninke ninke anenna rodoose rodoo'ya Liya yaate allaggu gede asse kiirinke እኛ በእሱ ዘንድ እንደ ባዕድ የተቆጠርን አይደለምን? አላጋ አsse kiirinke isi ninke hire woxenke itiyo yita kiiriyonke rodoo oososi allaggu gede asse kiiriyo Laabaan. Maganu kayinni kiiriyo yaanno qaale tirammuraati. Maganu kayinni cubbaataamo keeraanchu gede asse kiiriyo. Ane cubbaataamo. Ani Maganu albaa uurreemmote Sheexaanu bayyan tenne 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 asse kassasiyo yaannote anino diassoommote yee diafeemmo. Xawaqi'ya Yesuusino diassiyote yee diafao assoommote likke noote likke kayinni Mootichi'ya Yesuusi baatiyo edae iso irkire calla Yesuusino mundee angasi leellisha anera qasantino madasi leellisha anera qasantino likkete bayyani hunihona ani kayinni baatoommo waagasiiti gatisaayo yaate. Cubbaataammu ninke Maganu albaanni keeraano ikkine leelline hakku ikkehu cubbinke waagi wo'muyi wo'ma baatamino daafiraati Yesuusi baatino daafiraati. Kuni ikkehu Mootichu Yesuusi Kiristoosi assiyonke assoote eltosi yee uyinota ishine adhinoommo daafiraati. Wolootu ba'uro ba'a korkaatino adha gibbino daafiraati. Ammana gatanke ammana hattee Maganu elto adhineemmo massaraati yaate. Techonke xiinxallo waanna akkooti. Irkirate hasiisaankehu isi keeraanchimma irkirate hasiisaanke. Kaardinaal Belarmayini yinanni manchi Kaatolikete phaaphaasichi egennaminohu tenne xani yeemmota dihaa'rawo gata ammanatenniiti yitawo xiinxallo lowo geeshsha ise ledo sharramay keeshsho hatto taari ledo sharramay keeshsho gata ammanatenniiti mayinnite gata ammana gata Maganoho hajajamate maahoyye yine loosunniiti danchu loosinniiti ganta danchu loosinniiti gantawi sharramay keeshsho danchu loosinni gantanni isi ayeti dancha looso afidhino danchu loosi ganta ikkoommero gordu mine eaho isi ayeti Ibraawiyaan tonaa mitte fooliishsho aana ammanate manni borreessamihona hakku baalu ammanate manni umi uminsa qarra afi'noho. Musena sore degenneho Gibitsaawicha shiihu disooti. Disooti Gibitsaawicha shiihu. Maganu kincho mitte hige calla gani yenna hanqe lame hige ganihu dimuseeti. Muse soro asse degenneho. Abirahaami soro asse degenneho. Mine soqqantaate Aggaari ledo digodino Abirahaami. Hakko ammanate fooliishshooti yinoyi maxaafi giddo borreessamino baalu baalu magaazete gorriniri baalu umi uminsa qarra afi'noreeti. Loosisi gataahu ayino dino. Insano gattehu loosinsa dikkeho, ninkeno ganteemmo loosinke dikkeho. Looso dasiisawo diyo, dancha looso dasiisawo diyo. Ammana guma afidhino. Ise halaalaancho ammana umise guma laalta. Guma laala hoogguro ammananke halaalaancho dikkite. Gedensa Maganu hatte ammanankeeti la''a. Ammananke la''a. Ammananke halaalaancho ikkiteonna ikkiteokkita anfanni gumunni. Kunna kuni manchi wona yuummo'ne Phaaphaasichi Belarmayini yinanni Phaaphaasichi Katolikennihu loosunniti mannu gataho ikkina ammanate dikkiyo yee tenne ammanne gatate daafira tamaarsiinsayi rosiinsayi roso dibata. Hatto taari ledo lowo geeshsha sharramayi keeshsho geedhe mitte hige reyara kae hee'reenna miteekke jawaatinote masqalla lowo masqalla jajjabba masqalla abbitinosi insa koye katolikete mite mite keeraanote no ammantanno hakkuri hakkuri su'mano hakkuri xaaffiyoreno hakkuri su'ma kayissayi abbitino daggino dee'ni dee'ni hakkurino aguri keeraano baala aguri masqalano aguri masqalu haqqu digati masqalu aana sutammo yesuusaati gatisa xaanera yesuusi aana irkitummoro woyyaa geedhihu gedensaani hiittoo dancha mabirella yaa xaano hige lubbote reyino daafira danchano geedhine reyinammora ka'nummo gedensaanni ise aana irki'nankunni xaa yanna heedheenna ise aana irki'nummoro woyyate. Iso irkidhinore callaati gattawo. Iso calla irkidhe. Wole baara kayisse ei. Dafire. Ani Sambata ayirrissaari giddo Adventisticha. Sambata ayirrisoommo daafira dikkino gordo eemmo. Ammana'yanni. Ammana'ya leeltawo kayinni hajajamate. Maganuta Maganu higge ayirrisatenni. Digordo eemmo digateemmo yeetina gatoommo daafiraati Maganu hajajameemmo. Konnira xa wolootahono sayinseemmo timirte tenneeti. Faarsote maxaafa sajjina sette sajjina sajjina shoole kiiro sette amme Maganu dancha ikkinota qamassine la'e. Maganu dancha ikkinota qamassine la'e. Ani xa coyi'reenna mannaho dea afinohura kayi affina hasidhino ani xa sagale danchate tini tini togoo togoo sagale no koye annoommo waa yuummoro ite afinohuraati egenniyokkihu dafa Mageeshsha coommitaatero qamansihu gedensaanni afoo wodhineeti la'nanni. Afoo wodhitine la'e Yesuusa umi'nera. Umi'nera la'e hanni. Umi'nera la'e. La'e yaa. Na baalunkunni iso irki'no. Mimmito misha agurre baalu ninke mittu. Baalu cubbaataamu. Kolishshuno biishshuno, dureessuno buxichuno, Amaaruno Oromono, Sidaamuno Wolayittuno baalu cubbaataammu ani. Ani togooho ምናምን እኔ አይርዝም ani aliidiyo woriidiyo እኔ አይርዝino cubbu woroo hirammoommore Yesuusi mundee gatinsu gatissionkereeti gantoommore Yesuusa ammantinoonnikkirano hexxo'ne isooti iso amman gatate hasidhinayi wole gata na techonke xiinxallo waan yitawo gata Mootichu Yesuusi Kiristoosinni ammanatenni calla ikkitinotaati Maganu maassi'ro'ne. Konne uurrinseemmo yaate daggawo lamala xaandammo geeshsha keerunni. Maganu maassaminoha ikko Paaster Halaalinta Mootichu batise maassi'rohe. Baxantinoyi roduuwa Maganu addi asse rosiisinonketa ammanneemmo, anfoommo techo. Maganu su'mi maassaminoha ikko. Mootichu eltoyi daggawo lamalara gumulote rosinke tonaa sayikki rosinke birxichi The New Covenant Life woyim Haaru Gondoori Heeshsho yaannoha ikkaho. Xiinxallote borro noo'neri woy kayinni interneetete kaayyo noo'neri tenne xiinxallo afi'ra dandiitinanni. Miteekke afi'ra dandaa hoogginiro The New Covenant Life yitine Googlete aana hassiniro afidhinanni. Miteekke afi'ra hoogginiro kayinni ninke teessoyi bilbillenke borreessenke Maganu fajjoyi noonkere ki'ne ledo beeqqate lowo geya banxeemmo. Techo xiinxallo gumulate ani ledo Magano galanteemmo, baalunku galanto. Mootichankenna Annanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira maassami. Assoottonke ikkoottonkerichi baalu daafira su'mikki maassamo. Mootichankenna Annanke heeshshonke atey sumuu yiteyota, ate ayyaaninni wo'miteyota, haaru gondoorinni millinseemmo, haaru gondoori ammanayi hee'neemmo heeshsho ikkitankera huucci'neemmohe. Galaxxineemmohe, gobbanke daganke addi assite lai, su'mikki maassamo, Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa, daggawo lamalara xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme.